Omurubuli okubwatia nigo Oboremi bwebimeri ao nigo bugendete kwene kigwa imeyeliro bali Gusii gekolengani wabuna nigo amarima agendete kokea asebona balimi bagendete gwesokia na okora oboremi asekere ase mugondo moke kulinde ebimeri biroro nigo bire binge aseri tukulana na koletire wika imeya embassy eyire meya ward ya Nyakoe imeya constituency ya Kitutu cha South county ya Kisii asena mutalire omurimi oyomo oyo okora ebimeri oyo osokora oboremi bwebimeri ao aso mugondo kwae Randa kenachi gutwerera mange na gutumanyanga mbimarikie bya simegete na nemo no yarusetie ekerengererie kyo kwani turagendera kora tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwana bogutumira SMS wetera se nambe yera se screen ya ugabo na bwana bokumbwatia ase mitandao ya Facebook muna Mildred Mumanyi endelio ndera wesemia na kwemanyia mange alitokubwatia asensemo yobolemi yenda kuba munanchi kuru muchakano wiko mwalio elindengo semie na gukumanyia mange omolemi yito Mbuya mona sana asukunganchira gutara mugondo kwao. Karibu sana. Kora tatebya ngo ngae ningo na ndege yanga ituli. Inche asamali tanguru ku Vincent Mugaka ombogo mwana merani igaiga asemole embassy inse ya Nyakoe ward Kitutu cha South Kisii county. No Vincent ndo chinga no simegete ebimeri awawa na beira ngorre egentu kire unique yake gosegento kire tobauti yake ekero ndigerere tigo simegete yani ebituma na byo giterete ekemari kelyo simegete ase ebituma na byo fence anda ke kora tebya ngo ngiko stekerengererie keiga na inde ndigwacha gitubure myogoya ekerengererie keiga nigo na kirusetie ase obole munara gokora kurwase high school ekeronange high school na korete obole muwa agriculture subject groupinga agriculture nero na korete then abaibuli bane na bali babeire kurutware ngabake paka bono iga ekero na chete kurigereria nkaranga bune migondo ya keire ngateba nga nabo nkunyara ko subdivide akagonda gake lakini kange enibe nyingi ekina kia kerengereri kiane kwanza na atwarete ekero na chagite oburimi oboiga Igo bono gachako oboremi oboiga ogachaka ko simeka nkera ndoche anda kugora totebya ase faida yo murigererie bogete senkia Ndizi TV ora totebya nga ebimeri ebi chitaipire ngo bwate mugondo gaiga yebimeri aiga aso mugondo yo moke nimbwate esukuma yebisabo eje tali koera nimbwate linagu nimbwate ebitunguo nimbwate gesare nimbwate lisosa nimbwate chinsaga nimbwate chindengu nabo igo amatoke na rororo oise kurigeria iga omuraria amatoke na rororo nimbwate amapera garia avocado nchirororo na gochiruguru gari oise kurigeria buya amatindo goro na rororo asenkoroke famu amaembe na rororo nisimegete oise go tira gochiruguru garia amatoke na rarie aria manyerera aria atariko riegwa yani atariko yekwa nisimegete roro chibando nimbegete nabo gochirora chirocho igaiga igo nechinsiaga paro nimbegete asengeje nibwate etugoje chiombe pamoja na chingoko iganda ke tutebe ni ebimeri obwate ne binge na narode no enekero gotema kwerera nigo bire binge bakebinde na bora machikwebe kero kwereseraga iga ase TV yetu ya Ndizi TV kulende bono kora tutebya nkora ite kora tuire yemase yemonga na kyo kwariga ni umugondo oyo elinde gosekero okonyorotara chaka oborimi oboiga ngo akorete gento gikurukunga land preparation goso kwariga ni umugondo endele chikobeka ekemeri kelyota getebu na bone sukuma kwa tetebya ngo na kyo kwariga ni umugondo elinde ochikonyora ekemeri egente getangani okore mu mugondo ekero kwaremira umugondo kwaimukirira baiguru kero kwaimukirira bagiguru kwareta ebintu biri endagireria ngombe yarire gwasiarira ekero gwasiarire we call it mulching observe most yeria korukuru aselira banse yatira gocha igoro kurira ninse liraberia liatwara machilioka ekero kwarira niriboigo then ekere mbura ya tule round entangani kwaburukanirira ba ekero kwaburukanirira ba then kwamanya korete ebimeria gwasa musabuya kero gwasa musire buya kwarete ebimeri kwabeka kwarema efutia yemo buna bono esesuguma okorete bisabo bire bitamba yake kware mefutia yemo gwatangani obwojo bwechingoko kero gwatangani obwojo bwechingoko wasiekera kero gwasiekera kego kwamanya kubeka kemeri keri kuruguru
igokora kukwariga ni umugunda nene mono igototebe igokubeka obotobu aso kubeka karokoreta nge west ria kurwa se chiombe gusanda ke kurwa se ndagera iye kurukunga commenta obotobu go se commenta nutrition value ase umugundu exactly bono kora tutebia ngonga bono gwachakire gosimeka ekemerikia o anda ketiga turachakira muna bono gaiga sote ni nene sugumerororo kora tutebia ngo benenga na kiga ikwa rusetie bitebi goseno botukwaretete na kigwa chagete gusimeka process yo gusimeka sugumanere ye ekero na manyete Gusii matuka mange ekero na achite na iranete gaiganka 2017 ekero na achite ko ligichi chikura osina achite ko Oboremi bo MCA mama na tate batotetinga incheno morugione etoko baira chinga gichinke lakini nakoire ebisabo bitano gendo usimeke na hayo chake gwe haira umurugione era asoe kwae atake gwe taureri korwororo ekero mama ngi bisabe ebyo ngabwatanga simeka tukagendera n'obugima bwokogora Chinyeni nkenke then nere mama nere ya orengo tu support kurwabo tugatige sugumeri ekabeka ebisabe binge ekero yabeke ebisabe binge then kurwororo tukamanya kurworo tukachaka kubi subdivide tukachaka kubibagana mpaka bigaikira buna murochega agafamu akaiga buna kabwate ebisabe bingega igotote bigo gwachakire temete 5 kurinda bona igekero ndigerere tinga esugumera na begwisana esukuru eri na beko nyarekana bono kora tebia ngo kwasimeke suguma ekemerike ndigia kabera ndakengere kikeri gwasimeke na ndo gusumeki bwaye na kibole usanda kenga ikwa rusetie mbegu ekemerike ndigia kabere na asimeke ne chinsaga aga protein kare gabu moroche aga protein akokanya ne chinsaga chire gabu chinsaga echo obotu mama otoete ekero mama toete obotu bwe chinsaga agatebo obotu emokuburenda ekero mwaburendire bunyakoba okobekera kwenu gwa kirengaki ekero ato obotu bwe chinsaga tukasimeka chinsaga process na twatumeka tukasimeka chinsaga egente gitangani etwa yorete liraba after twa yorete liraba tukabwata tukareta obwojo bwe chingoko nobuye sana bokoba tugasiarase lirabe byaga portion yagake ntutaiti portion inene tukobeka portion yagake lakini kararagiria abantu 50 tukabeka obwojo obwo tugatiga bukarara twaerera then from there tugakime chachako kero twakime chachako tukabeka chinsaga obuna Oboremi bwakabere twakorete after esuguma nando Oboremi bende kone kutwara Oboremi bonde twakorete no gosimeka linagu ena etwato na tumete omurugione akareto obotukuru echiro nyakoe kerale to obotukuru echiro nyakoe tukabeka asinali mwina ari tubekete na asiri nambono tiraera ekero twabeke na asiri ebimeri bikamera then tukamanya kurworo tukabikorera transplanting tukabirusigabu tukachaka bono kubagana obo portion isenge magagari muri gereri linagundroro then oenda katika bere maria linagundroro omanya kurona ande otamboke kurwari oirane rugura linagundroro ina renchire ya muguseyende twanyorete ebimeri byeri nagu nemeri byeri nagu ekero tagete bikore buya kuikege nteke na se Chinyeni chonsi ipi kuikobe omuntu amakunwa se ryogo after ryogo na kubiburugera bitware obosafi na ebimeri ebinga buna mwanya abantu kuikabitware obosafi all the time na kioroterete esuguma turochi muneno lete oiso kwa nda se linagu erere buja kabisa lere clean oyo anda chinsaga the same anda se bitungo ebintebi nabo okobi guard like that then kero twasimeka linagu ngachanga te murugyo nande tigatusimeke egesare tukasimeke egesare ngere muinari na baeti mwari gereri then ekero twasimeke egesare tukasimeka Chinyende twagesa Chinyende ekero simekete Chinyende tige tabia lia bangina banarete kwanda bachi ko twamato bakonya gutuka amato Chinyende ekero kwaje simekere nyene Chinyende chikobeka utagetoka kogesa Chinyende chinyene seeds ogo chitiga toliko koraki toliko tomato ogo chitiga paka engaki chikobeka chiakora then nego gosimeka li kuneni utaite kwa wasimeka sangao lakini chiri utaite kwa gasa Chinyende kwa chitiga paka chiereranse na chirocho nchitaketeli yogo then umuralia Mildred tukasimeka bitungo ngate yo mungino nenga lika toko kule bitungo
bitunguo no biro chabu birange chiportion isato twata tukasimeka bitunguo ebi nkoni tore nkori tore eyu ntori kogenda asara ekero nare gweta asinarare gari nsaria ngachanga simeka emboga egweta nitiai emboga egweta niti okwa kurugoro go chance ngachanga simeka emboga igonche okay egento kene tarabata risosa kare risosa ndia kaguriro lakini bona iga risosa na ribwata kibese umuraria risosa riga tugacha ngachanga ribeka asikete nararie ekero so mwana ari mwara nimbegete risosa goika so munanda and then magega ao gaiga norote risosa ndro eriria muino gari rubaka goika nimbegete risosa esengencho engaki yaikire Chinyeni chiga chitakena kiro monto nandi munabona maruira achire abantu batagete green vegetables green vegetables na chichiko konya abantu abange none na gitana chibakorikero kero na chikorikero bego ngatenga enkobeka boke ko omuntu gagote mwane nyagata itenderema nero bono ndake tiganda kuburia Vincent ekero kurigereria buno so korete marie bia ugose oborimi obwao nigo andake mono oirete oborimi bwe Chinyeni mono andake asenara alikuwa tutebia nga ugasime kalina guli na gulirolia sema libya sipigwa kwanne lina gulibekira nasali andake kora tutebia nga ama tukalinga lira guli koira gali ase nasali kwa mya gukora transplanting guchimugundu ando bole ndibole ase nasali mboro byo bwo guchikwa kora butambi egentege tanga ni ekero taite gukora oborimi bwe linagu ekero okobeke nasiri okoimukirira kero koimukirira ba kwamanya kuruo kwa lituba kero kwa litubire lia compress moisture elie korukorunse kwa rusi egoteliere igoro wa kimecha chako kero kwa kimecha chako kwa leta what we call seedlings emeri bonte terebolia kwa mwaga se metali elikogenda kero kwa mwagire kwa twa amataya amataya matokaya amagoma kwa bwata kwa liguru amange kabisa kwa manya kuroro kwaya amatukane goika 5 kero kwanyira amatukane goika 5 ayago ko yani ago koroborendi bwa moisture ile kurwase ntutagite moisture korunse yagenda igoro lirabe likuoma nten kwa manya kuroro kwa rusia matari amagomaya kwa rosi egento tokoroke ekebandegeke kwimuka igoro kwa bwata kwaliria amagoma igoro wacha kakora what we call irrigation no gusiarira amache gwasiarira amache after gwasiarira amache kwa wiki ya monenusu emeri byasoka kwa imente wiki ya mo byanene abono kero byaneneire then kwamanya guchaka gukora what we call transplanting na ande kwa birusiria mataya kurugoro gale kero byasokire kwa birusiria amagoma yiga byakumugaso byaba straight because ekero birensari bitubira namagomaya okonyora biko chaka kubwatyo mugaso bigwekumba immediately kero kwa liara isiringa byachakire gwekumba okorusia amagomaya kero kwa rusia amagomaya byaba straighten byaba straight ndene kero byaba very straight vitamin C umugaso vitamin C ebimeri mbitagete na intu na mwanya abantu ntotagete igona ni tuto isoko yobera asikete tolege zunta etochaka gweku yani tochaka gwekumba kuri yo mugaso so ne ikemera na karokina bakiri andake ase umulimito etokuruka nga vitamin D nero tokonyora kurwa somugaso na seke melina kero kyo na kibwate vitamin simbu yako eresera kolende igachanganyiki wake asoga seke melina mwanya bantu kolende aseke meligo kibwate vitamin C lakini ekento tokonyora kurwa somugaso vitamin D ayo sinogenda tukonyora maiga asegeta seni Ndizi TV imeyo morobeli boboli minobonda okole to botambeli tukolia Jumatatu chinsaibere cyamogoroba ekero togenda tusanga no muri meito bwana genda to bwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boyo nabo gutumira SMS wetera sina mbiyera se screen yawo gabu onye ko bwate iboli ndelio nsina bokubolia endeli tukwirana likuruga iga asegeta seni yetu Ndizi TV ningo tuzalta kwanda somo timukake go konenda kerto kwirana ntoirana na yanda mange asomo limitago chikotweranga ase imali bya ebuna begete iga nkonyora biro borwaire ayonsi no chikoyanyora kurumega iga tetara na somo timukake go ngwirana tuli Uniforms and Sports Center Nigoba Korosia Nakoonye Chianga Gula T-shirt, chia round neck,
Chikola t-shirt, chisweta, chishati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe. Ebitamba byukwarwa burere, ne byogutubu muito. Chitrack suit, chipajama chokorarira, imipira yenkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chichisukuru ao. Naboigo, nkokora bali embroidery. Korosya bali chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gusii labeling. Nigo bagutoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Gusumwa kiresi mirut, asenamba, enoti sanu na ibere enoti, isato kianda, isanu na isato, isanu nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center, edukeyemo, asoko nyorachi uniforms chonzi, nebintu byogo kolera chigosori. Potters Haven, ejeni sukuru, egosomya kuru ebirasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2, na grade 1, gwika grade 5. Nigo bobwato migirio, jibirenko bigoro, weta ni chisemi chabutambe, nkwegeria bale, okubugi gita, nabuigo kubugi piano. Nigo bobwata borokia, bobwata migirio, aisaine. As you have seen, we have very good teachers. Not just in academics, but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly, but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabera ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikali chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yomurubiryo CBC iru mwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobali kere email pottershaven@gmail.com. Boigo na boku ba kesimi asinamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne isatu inye Gusii enoti isano na ibere yemo kianda isano ne isatu isano na ibere isatu isano. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi. Mwancho murigereria nande twarure asemo timoko astosoira sensemo ya kabere yo murubulirega nyoro murubuliro rasembe no murubuliro bobolimi nobonda okoletwa na nchemil dermomanyi utambeli tukule chumatatu chinsa ibere chamagoroba astogo sanga mange nande tuyemanya mange igoro yo bolimi anemono obolimi bwekerero astoko burkanga obolimi bwechibesa andake obolimi bolio gokora asokonyora enibo igo tono bolimi tubuli tukule lero yokora obolimi bwebimeri asagende tukutwerera obuyeno bobibu bolimi oboiga nandandake ndiabo chagete nandandake ngaya rusiti kerengera liekeiga genda utubwacha ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bogera bogotomera SMS wetera senambe yera screen ya ugabo ende litunyara kubato gusanga asobwamo libo lya onde nchirane megase taseni yetu kya Ndizi TV onye kubwata ibo liliansi gotego taito kumanyanga ebimaliye bine kibigo simekwa ebionsi na bogotomera SMS ende bwe manye amange na se mitandao ya nena boko mbwati abuna Mildred Momanyi ali Facebook ende lyo tunyakubato wesanga amange nyukubwata libo na boko alia omolimi ito kwabere go kweresera kungali litangani ngwatu eresera gwatebya andake bimeli bidio bwate nabo igo kwanyara kubago gotebya ase bimeli bidio bwate na kikwa bisimegete bono tukira senseme ya kabere nteto tutebya nga ase bimeli ebiga obuya bwa ebimeli ebimboro byobo obuya bwe ebimeli ebiga nsimegete maiga egentege tangani ekero bwate Chinyeni cheina chonsi tokuraranjara ekina kigentege tangani egento gya kabere toko burubese asengencho bali bagocha kugure ebimeli ebiga ebagocha paka nyomba bagotebi entagetenge nigete babeka chi orders nkonyorore korunonya na se chi hotel ose chi restaurant so tate kwanyoranga kirenga ki nobwata kabesa gakeke oko circulate ekero kwanyora kabesa kaiga handi kwabekira se ebimeli ebiga.
anda kendigereti ga gasto tini na sauce megete ebitunguo nyama totoko biroka ntuguna bagusi ana kora tutebya ngonga ekero asa banta bangi bali bagusimeka egetunguo igo bagusimeka egetunguo sukuma ime kera ntumanye tenga omwancho murigeria obuye bw'egetunguo ekero gusimeka Chinyeni ime nigo gegwita ebichuni anda kitoro konyora bichuni birasi Chinyeni anda mone sukuma ana kitigara tutebya renga nasikia roche ngata gusimeka gali ase sukuma ime agasimeka kando kora tutebya ngo egento kiagerete egente getanganiga ebitungu ebi embisimegete angene sukuma ekero mbisimegete angene gesukuma ebinga buneliogo gochase sukuma ekere gechuni gegweta gegotwara smell yegetungu ekega ngekonyara go affect esukuma yane na boigo enatagete kiregento kebe separated yani kebe kobwaje nalio ekero nkoburuganya no koburuga esengenje ekero mwarigereria esukuma eri nyabisabu na nateba litangani kwa majagenda igoro yaira nanse ekere kwa majagenda igoro yaira nanse era abase goite bitungu igo ne bitungu muroche na biro bibikwa makobwaye bikwa meranse na kikiagerete nga tinasimeke bitungu imase suma ne karori timaga ya itoga igasto totenene ne bituma bibekire amo yani obware botali obonene mono ne bitume bina bigitete kere section yegiteire ne bituma kora tebyango behind that nki kwarengera tio karanga bono tikabibeiga na nde bituma abantu abange tumaita bagusini kwa gusimeke bituma morabo mugima mbaliko takabibenga na biko gitakora tebyango egente getangani rira bali ase itoga iga ekere mbura ya chire eri kubwata lya baruka erinde elio bimelie binsimegete ebirabase kuoma bwangu bono ebibigo eligwa yani ebitume bibigwa kitibuna libuli shade engakiende yonsi embura netabororo nabo ebitume biga bigotanga ebitungo byana mbikoraki mbitwara mugaso or direct sunlight eye kogera lira bali koraki litandoke na kikiagerete ngakora subdivision yebitume bi egento kende kiagerete ngakora subdivision yebitume biga no koroki kira a portion ekero no nyene ekero muntago cha kuburuga gaiga ose nkoburuga ncho manyene ngomanyanga kirero nebitungo byo kankoburugera aga portion karakia kango kolegasi barore igo kwanyoranga ne tumire mono gokora saga portion ya kugoka asirara na rosmekete chimbisi chi asege mono mweke jaboro chikoro kunga chipis maria anda kega to kurigeria imero bali to ya Gusii na bali myaba kesana bakora obulimbi bwe chimbisi anne mono kuruga igasaliro beli ito anda kega rangereria kingo ikwaru setina nikora tebyango nga chimbisi ne myati nyerenga libiko ire ya yakoba na ndanda kekero bire mugondo obolindi bwa emboro byobo chimbisi echiga ekero na chiete asinale my brother anyu amete kurwali bokamba nona roche nchira bagusumeka chimbisi echiga na nche nkasaba ebimeli chintetere chiaje ngachanka beka ekero na beka chimbisi chiri ekero tagete chimere chibe okubeka okokora what we call mulching na chirocho ekero chiaso kirigoro ogochibekera obunyansi korunse gose amagomaya iga ya matoke gose aje bisukari so that chimbisi chekero wachibekera amagomayo alitain lirabelio gotwara it's like moisture ira nanse okonyora bano libwate buna amachilio kesengecho chimbisi buna lirabali gwateka echigokwa ose chikuoma chimbisi echiga emeteyi sitaiga twalire igo chimbisi ro chigo chikwere metinista twalire anda kora tebya amarwaire nibichuni biru bikolia ebimeli biri yosimegete mugondo gaiga gekorengani wabuna ekero se ebimeli byosimegete ebinge byabo ningo bire Chinyeni kora tebya ngo ngamarwaire kia na bichuni biri bikoli gose bigo byago chandai mugondo kwa ugaiga na kyo control gose ne kyo ugotanga ntobwate buna bono obororo mbori bogo chabwalia esukuma obororo bokoli esukuma na ndemboro bogo chabwali linagu plus chinsaga ebinte bibire more dangerous sana na bibiko bwatwa maroro bwango lakini ekero tagete ebinte byo bitware goika okogora eliogo ndro to cyara liko ngambore ya safi kwabuka na diason okuchanganya in one container enkotumeka nimbwate pambu ali ya 20 liters epambu eyo enkobeka ebimune ko bibere byambole ya safi emikobere bya diason bono ekero gwachire mugondo kwao ogwakelio kirase Chinyeni ituko ndio none elimo orarore Chinyeni chao gichibwate any effect
igo obuna bwo borendi bwe Chinyeni kuruororo kwabeka obojo bwetuko bobo mwamu how do you call it DAP obojo obwo okoreta gwabeka gwasiara ng'ora ase rinagu na ase chinsaga then kwareta obojo bwe chingoko nabo borendi obana bwe rinagu ne chinsaga ensaga ye koneta rinagu erinete paka nona jori kuminga kai na bibintu bigakarega igo ebina bibintu I think na ebintu bitano oboyo DAB omanyagocha oboyo bwe chingoko oboyo bwe chiombe omanyagocha obeke diason obeke mbala safi ajo terengete anda kumwa chomurigeria andake nkageretekere kigekogera omurimi tumika oboyo bwe chingoko muno nigo boyo bwe chingoko tumaitenga ngo bwate nitrogen content ere iguru egento yani asekero kurigereria kwenderia chingoko echafu eri chingoko kwentu bwate binte birabu muno alia sara arabu nera nitrogen content nitrogen content na no maitene rengia asebimeri na kieko garankagerete andake oboyo bwe chingoko akobutumeka muno na ndeyagera emeri bya nyara ko babikwa mabuya omorime tukora tutebya ngonga andake challenges chirio gwetera ekeroga na tokoro buli myobo iga kegara ntumaitikere gento kebwato buya no bobembororo nando bobobo bobwati chi type gose chinchira chirio gwetera kora tebya ngaso buli mibwao challenges chirio gwetera buno korete buli mibole chi type ngakiadre ne rokonyora tute for example bune suguma okonyora ya sebokire kere esukuma ya sebokire kwanyora nga ri echiro ya kogendansi gose ligoriri ya kogendansi inere challenge ntangani challenge ende ndiro konyora ebitungu obunebi wata kwanyora bigo chaka kuma bosaigo tuli kumanyanga ingikiagera oisukurigira gitungu obuneke okoranga giachakire kubwatu no buroire na handi giachakire kuma so ekero geikire into this section ngotande narangeri abagirigacha bacha bantebinga ninki gekogera egitungu gekoraki gekuma so tati oburoire obuborega iga mbwambukire gitungu ekikende egento kende nkeringa Chinyeni nchiro chibwate gasia nkonkoroseri buna bono chinsaga gochiroseri gochitogorera gochiagera mbakoche goikera enkakiyukwa challenges chiaye nabura nyorenga keeping time chinkaki chiakoburire kwanyoranga chinsaga chiakoreki chiasarikire ekero chiasarikire gakitu chiasara tati those are challenges na buna bono nengakinere goika liso sali yabeke myongo engaki yabekire myongo kazi tamatakartiki teyo na haina liyo takete jibese kwanyoranga emyongo eyo yaichoire gabu enyende yasalikire engaki nero kanyora chiafukado chibuchete chitabwa tigori engaki buna bona igaro ngweta ore tore asengencho bona igafukade yemo enkonyoni ati 50 shillings ligori yansi lakini engaki ndendro kanyora egota paka 3 shillings kwanyoranga abankwana bachire ku Nairobi ali abaikoyo bali bachire bagotenaki kunangu icholie gunia yega enko kwa shilingi 500 ane gunia ya meso chigunibere chisonde buna yemo bono ejinero challenges to gwetera kuna bona matindogoro tindi konyora chiro mono matindo tabati chiraro esengencho bona aja kokonya buna bona abana kuri gatuteme no nyigo kokora oburimi obune semo yo bunchoreria ebintu bine ngokonya bire bunayo murimi kwanyara kuba gutumeka nonye na se family yawo andake ase bitume bira bingo nyora biro boruire gosekera ntoro cha sama tukabwango iga ebimeri ebinge anene mone getu bituma byabire bikobo mu chando ko mugwama ase ange miege kake miaka 3 iga kwidumaega ebituma byabire omuchando monne kwama andake ayeno eko bite bitume biga bune fence na nene mateno taito byame na ayo tume olio sambe gosochi gosietinga ayigwanyoro muchando bobo rwairo bobo kuri bituma ama tukamagega amakonde narachite ale kuri bituma kero bya rulense bikire igatuga katikati lakini around yega according to my observation bituma mbira to challenge ndene because abumagega ngwa katwaringa bakelyogo lakini this time round ntora kalyogo na ndi turochi omurari ebintombo byabiri baki mbuya bire kolende ngagirete nga amakonde na biriete kero kuliya mataye angire gutwara amakonde ali akulia amato tumete kwararile na ndi maite lyogo ratumike okay bono ekerobia rule se biikire at this age
mbirigo chikoba affected mono, lakini rende okay sometimes omate gharama ni kubwa sana kwa hii kazi. Bono egarama kubikira chibese gaiga na riri gasi yango asina ari guika asoboremi kwasiumwe bintu binde kwaganyira bosi gwatana ki god forbid teganya sa ko igo bone binde ne lyogo ugo sabanya sa yawe abikonye anda kasa semege sale ntoma tingi sale ni gogesme kwa enga kiyo murakera mono kore ndai ningeroche kwa ugaiga anda kora tutebia nga na kiga ukori unabona iga erenga kiembura ise korigera ribuya bararire ekero bararire gesa kwekeiga mapema twagisimegete lakini rende none nga kiembura egento kitagete kurengana nebimeri season yebimeri bunabona gesa of course nenga kiye omugasuke gosime kumono lakini ekero kubekera obuoyo nabwo bugima bwe ebimeri ebi emeri ebiga enkoreto obuoyo buna nagotebi ndironkora arareta omusani naro korusarume ngocharura ngoboyo bwechi mbori nabwata nasiarira ekero nasiarire egigocha buya gigocha kiabe ekemerie kiya kwarare none chinyanye cyo iso kuchirigereria chinyanye chi ekero nchibekete enkoreta obuoyo tindi koreta obuoyo bweduka DP enkoreta obuoyo obubwechi kwerende bwechi ngoko osobu bwe mbori na asaba mbaro nande batukite bakebisu ngotana basobo obuoyo obu nabwo konye imeli byabaki byaba ebyengenjo mono nande byakora byanura kobegeta moya y'umugondo nande no rusi nando beke abagusie batana ki nes kwa rusi kinsa ngana to basakwera ni kinsa goro bono boli aje beko obuoyo nande irani igo bwena bwo konya kore nko taba balenga ekere guchiko egento to taba nga amapata ali guchiko kwa onye kwa irorere mono ng'amapato nabakoira na inse kole ndaye no muremi nabagotebi ngaye gukura gwatembire nerebo mapato tali koira nansi erine nchire ya mogoseyende abantu bakoire sara yo kwebacha to koire sara yo kwebacha mugondo okobekirira obuoyo na ande make sure lira bakwari onchoranire yani vigorously we call it in English you work vigorously ekero kwa work vigorously na andrete kemerike nyaneli na gwirira renge gakiti kankobole murari Mildred urabe lina lina gwelika ikabona igobeke nasiri olirusi gaiga na ndolira ni kali mwine skwara lina gulirire inkento kiwachenche tumbo boyo gasi ya kale minte biba magana ina ngale meto Vincent kora bwateraga buna nchelero na mayirenga esara yo kwebacha ne kale igabole mitika kubwatia esara yo kwebacha manyanga Oboremi naboko bagokorekana onye gosimegete Chinyeni chiao nabona ndo koirorera nando koirorera kungiye kogera chiame no kobeko boyo igotiye kuire sara yo kwebacha korengana no muri bitu bweri tukula Vincent yanda kutubwacha asemetando ito ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabona nabotumera SMS gwetera se nambe yera se screen yawo gabu indi tugenda gusanga asobwamo inyoro morobuli ora sembe no morobuli bobuli minobonda okoleto na chimildo mamanyi botambiri kole chimatatu chinsa ibere chamagoroba asto gusanga mange na kuimanya mange igoro y'Oboremi gatara ndaso mutumukake igo ngoira natole Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyobuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigirio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81
1-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba inoti 52 yemo isatu mara kabiri yemo inoti 5 Gusii inoti 52 yemo 52 inoti mara kabiri 52 nemo Gusii inoti 52 kianda inoti 5 nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. omwancho murigereria nande twarura sensemo yo mutumuko ase twasoire nsemo ya gatatu yo moroberiga inyoro moroberi tobwate no moroberi boboremi no bonda okoretwo gutambirizwa yechuma tato chinsabire chamagoroba asto gusangana kwemanya mange igoro yo boremi bwekerero inyoro igoro tori no morimi tokurugaiga ase nsemo ya embassy yereme ya ward ya Nyakoe imeye constituency ya Kitutu Chache South asagende to gusanga amo 92 koko inyoro buna ekero konyoro buna oboremi ni gerwegende to kobobo kegose farm togotebanga land igegendete ko benke esingicha abantu igo bagendete guichura nasere oirire igetambo kero gyo gukora oboremi andaki asoborimo boboke lakini akabasimeka keregenta gasimeka oro asichi section au kusase egete kitengo eke ao igono gendete kutubwatia asoboremi oboiga onyarko bagokwemanya na bogwa na gwesemia nelindelio onyarko bagokumanyanga nabo mwaoga igo mwaoga bwasore oboremo boroboke na bakora oboremi gorwa ase oboremo bwa oboroboke omoremeto kora tutebya ndake ntumaitenga nonye ko rumoremi anembona kururiro bali tya Gusii yentogere kitokoroka ngechiro echira ndake ngo chire yaba kebwate challenge ndake andake kwanyara guseke meliki abeire echiro yebi chike meliki ligeichire onye chingini echichire andake tumetu sai kwanye gwetire bintu bunebyo gusura ndake ayo no bwate asokoira chingeni chiawo kora tebyango omorari ya Mildred egento ndagotenkiringa nintugete chingoko ekero okonyoranga echiro ya borire munabona esuguma enkonyenacha nabekera chingoko cyane elinde elio tinko genda asara chingoko chiri nabachikonga rigena kwanyoranga naoni rigena riria esengencho engakinere engakibuna yabona iga embura ne nyinge no rigererie embure gutukirase igo mini singa abantu abange basimekire ebimeli ekero basimekire ebimeli okonyoranga ebichire ligolire nase gosembi kogoreka so ekero bitali kogoreka etokori another way round we call it impromptu kwanyoranga no na asikite naro konyo tokubekera chinge no na mateni tokwena na mateni sa singire ndiro tokoi nande ekero twajire etokombinga ki bono rende tokotenga god forbid asengencho chingini echo nabachikwomera mugondo gose nabachigo sarikira mugondo na ekero otali konatera orongeni abatali muntu naira akorianani kobwa korutiga rusariki esengenje ekero rwasarikire ndolwiti gosoboka anda kitigana kuboli na seki wachorete okora oboremi oboiga bole bwo gusimeke meri au utarachora gusimeka oboremi bwa tekemeri ekemo aso mugondo obonse igega se itongusi na Gusii nense yo mwando Gusii yega nyasaye nato sisene mbura ku January to January intubuna abagusii ntubwenderete korengere limara kabiri at least kwagura igintu tokoroka enyama gusikwagurezwe ekero 2017 twajite no muruyo negega ena matete naki tigatuchandeke amatuka make lakini amatuka mange gwiri choice in which way tusumeke bimeli byeito onya nebike tungo buneke agoja bwe tawole likuruga yako na mwino gari bwe kwamba tolerinya ne chinsaga oseti nyumba egente eki setting secho cyaba raisi twanyoranga twamenyero bwo boro umurari egente kina bakirego andike ko chenje andake umurmeto Centrica cargo to seki mugondo gaiga amalieta cargo tumeka ngana ba murugie ni gagwe kombotorerio meto kombotoria no kwe nenga muno kwebuchera ngabona ibitire agwebuchera andake umurmeto kora tebyanga ahekwa create job opportunity kera ngororinga abalimi abange use ekeroro umurimi nkonyorore bafanyikazi bali bagucha bakonya ngwate bandake kurumo mochakano galinga no murugio konya andake kwanya kwana no ndora akora no ndege parua ora kuburugera inche most of the time onkonyorore buna bono no roche charity no atenali charity ogori oinere kire sore ko seti uro bagorori kera seti galiga kwanyoranga Irene nere no mo setari tumuinaria nero seti na guri kwara kora muino gali nero liko kwagire imelibi then
kwamanya gocha no murugio ne nerende nero biso bise abantu bonsi kwa kanande paka mukane kwa kanande igo gwa kana kero muntu ngo se tikire gento soronga sikiro muntu akorete gase karaka igo mwacho muri gare no garete ko guno muri metaga nda to tebia ga igabu na akoro bole mibwae nande liko rero no rochiri ko to bwatomo gwako kigima aso muri metaga nda to tebia buna akora obole mibwae anda ke ntu bwate serikali yetu ye county anene muno buna bone gantu bwate kurobo chori bokorekana ntu bwate mugava no muya no nyene serikali ye ya maga ya rengororo ntu bwate antu akurunga SM ministry nero ya agriculture ntu bwate abantu barororo bakurukuchi extension officer anda kai kwanye kumerana nonde gusonya kubatandika nyoro kino gaiga inde liko ba obosemya bunu bulimi bokoru anda kebwe kemerigete kusembo na kimugwanta okoro bulimi korengana no korra kwanenga tokoranga oburemeri mbororo bwa agriculture officers bali babwana to tutarira batatengi to bwana gukora intege ntoga konkonya mono una na otiyo muraria Mildred from the beginning nelinga na koreta agriculture obosemi buli na nyorete kuru high school nabuna tumikirega ebe binte ibunoro chega nje mu officer tayo nyago ntarira ninje bwe kaiga ngo work with my personal mind na asset kirege anda ke emboga nere gwatebe tusimegete iri ntambe mono tinda nyerora timaite sonye begete kole nero chigo toiroro endelio toroki e type ki emboga nande na kie kunyalika nere kwa mentambe kere chimboga jabanke baitu tumaite nche buno mugusi mate emboga iri kwa miransa keligo tambe amoro kora tebya emboga eria ne emboga ye gisungu lakini taliponoko taliri ya chemu emboga ne emboga na nyorete kemeri gingo eta ase umuchore moiga lakini ni nanyi manyite kurukarenga emboga ye karo kwa yesimekire tebwati ere endless telikutsira ekero kwa yesimekire emboga ye mo just omotojo mo na baba antu bakuria na ne kenyore kigime esengenjo kwa menene mirurede gwetane tibaba ogwetawre kurugoro o chansa igo gwetawre tali okwaera ya na gwete ma na bya korrekana bono ere igora entambe obona karo kwa ogwetawre ligangora na gwa set umwacho murigere ninchi gokorokia emboge ye kera mete mugondo na kinga na buna gotwerera torero gusenga ne kene emboge yina bere entambe gekera ga gastotere tutena se bituma ne bitungo ane mono tore ka semboge liko ne ninchi gokorokia une emboge ye korokana lakini asabona iga nere ye mbwate ko bakokwane iga na be korokana ere machani buya igo na ndiri gentete ota yukuligenta mesete buya na boko igo batebo kulira Chinyeni aro enchere korokana ayo sino chiko yanyora imeyo morobuli bobuli minobonda akaroga ndeto tubwatia ase mitando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase sama ya YouTube Ndizi TV News na bana botumera SMS ribulia ondi anchere mega segeta seni gitu kya Ndizi TV bono omulimi ito kora totebya ngo kose kora twerera ngo nga buno gende to korobuli myobu bwa uiga akero kuligeria ensemo no buno simegete kerege ntoiga ntobwate chi factory cyangire kwiguru imeye county ya Kisii anemono ntobwate ya matoke e avocado anda kibuna yo mulimi kwanye gutware kerengererio asama tukari guchigusio ochigusimekana wanyana matokoka ekiara ntobwate factory endelio bonchori wa wocho kina gusengerengera kyobwate usikwanya kanyarona na matoka alia akorokunga tissue culture na matoka alia rosiri lab kero kunya simeka igakwirege kege kekwama na ntari gutambia mono guchigoro buna matoka ya itoye kegusi kora tebyango asensemo yoboremi ninganji tokorosi kintu gikuru kwe farm lakini tintageti a shortcut ya somo bwana ntagete nyaneri toka like gusi na risimeka litoka like gusi esengecho ebinte ebyege kekeke byitire abantu abange banare shortcut nga egento kyanda kyaro swerabu within the short time nkwara mna bono chingoko ngengoko yabaga chuchu akarumaiga yabe twesindani within the shortest time boss 2 to 3 months kwone ruwengoko engo kichi ebinte na byaletera marwira mange asemebere ya mwanya bantu tigatonare gokora egento kibwate a procedure kuigo with the procedure nyari tokeria lia tonge tu na nyasa uri ore igoronga eliko genda emetinyista kwa manya gotu you work with that procedure ingito gutakire bintu byekerege inga esingi tutaite income tebo ngona che ekero gukuteba igo aena kyo support yengana ya GMO ne chindagira chikoro chiri chikoroswa chire genetically modified organisms chindagira chiri chigo charoswa yese lab ana kekego simekwa nige kuira eje kegeke endelia mya kwama nande ntwaligereria nga buna serikali negenda tukunyo go respond kuri ndagira iyo barugo badede kolete ndagira iyo akera bagoteba nga ntubwati ndagira Kenya anda kimuno mulimi nkiora mentere comment kana ne ngana ina kuboli igoro ya chindagira chigose na matoka tissue culture nche am against that law because at the end of the day
ni tutogo chuko chandeka emebereje jaito twalete ruge ntukekora sikunege kegeke lakini at the end of the day what are our achievements ekina kitoko ebole if we are going to achieve that our people are going to die and then we do away with that tobwate procedure jendagire chisokoro chitokoro kare echare kubwate procedure na kiako gara tororo intubono twikire kagenga kie yaiteje yekagori kegeke twachakira gukora ibintu ne shortcut so we are going to stay a short period of time nandi tutata komenya myaka mego muntu bunanje tata komenya myaka 100 bono igente kituro chinge kuchiko andake asense mwe avocado nchiro type au chiachire avocado chini gosimeka na chiro chirege kegeke nandi nchiri kwa mamina mete yaite mitambe ya ire myaka mengi chiro chiandake no bwatekerenge gosimeka kiara chiro china gosimeka anu mwana na baguchitwa chi avocado cho echire chinyenge bunanje of course lakini intagete goko omorari mildred intagete goko boseminga avocado chi noroche ni simegete chi avocado gaiga emetenere simegete gaiga nande to kurugaiga goko hande ochugweta oriri abieka oigunga kigwansa avocado chi chekeregeke njiri gwansa echire match abana abantu bali barugoro baretire ebintu ebiga batagete konyora chibese people are rushing for money people are rushing for wealth. Why can't we obeke entertainment eso emere and then je ko beka avocado ya beka avocado na bona ayore teruga ki avocado emere within 3 months oroche gente kimbyake ase twigere senga kia bono iga nigo tokora oboremi ase oboremi bwango tutebenga oboremi omuntu agukora dikale twari gusimeka torie toigote intubuna e family rero gusimeka bwoni buna bona iga togontenga nuri bitungu ebyokore nabakono ni bituse bitano gemene tigokora oboremi buno bonchoreria andake nakie no na avocado yo gosena bana matoka ayo igo tokunyaonia tokunyasimeke ninde tonyo nibo togenderia samagi maitukera obogima bwakongire and kia ko gerota ko support ngani yiga yuko simeka no na avocado chichekere egento gekogera ntari go support engani ya chemo gose ebinte bibyekeregeke na sengencho ebiko create amarwaire imeito abantu moroche batwalire pressure cancer they don't know where it comes from it is true shortcut chibakora na kiekogera ngo advice abantu naki nyebwe bataite gwetaoriri egento kero original tikabaje bwonega iga nyene getungo kenege kegusi ebitungo mbire bikwa marito linga na iga line tu yani bikwa within the short time lakini akaro kwa bekiri chingeni nyakwa kwejekera chingeni bono iga mambi chingeni chiritogo chiresengecho chakoreke chagundi yes so that is why tota na ki tetuwa te procedure egetungu ekenege kegusi keliye gekuru taliye kekeje igabono mutete kondete samangana ya maya nduo mangana ya magoro jana ronga ndete gukora mangana ya mayitiga bali bako nyate woro yo momole meto Vincent kora kwanira omurigeri tugwigeta Sencha Ndizi TV andake oramukwanira oramutemi ngana yawo yo mwelio isiyeta keyemo kurigeretia oyo mito na akirengambi yamono asengencho mwachire kurigereria esebinte binkolete bike lakini nde bikolete nibo asayo ngo ni ndanyare koiraneria abayibuli bane mere ni kerubo na pitombogo asugo nkini bya na soko ngorokereria ngakimbwane to korega sinjiga kitoge ndrete ko korega sineje na barobato sabere bamanyanga kibale chisa chiri chisiko abayibuli bane muspatu minto bamanyanga na intu tokorete omokia na bana bali baminto bagotoke paragaria tibakoromokia asensemo yo kwegendereri na gusimike imeli ekaro tokora ne parali twesibeti abantu mbasa kwiranga kinga kintongio tokora etokomo nyoka butukono mugaso kwirwanirira igo kanona kabesa kali tokonyora twasanga nabasani bane nonkorusiga buya mona sana Vincent asogo twanchira utara bakamugondo kwa ugaiga nande twegokiri nande buya mona singi kwanya kobogotwa obosemyo buya ane mono ekerego swa asensem yo buli mimbi ya mona sana nande wekenga kindi thank you omwancho muri lyanga gete gwatubwatire kuri umuchakano gwikatwekira omwali obomorobiri iga aseri tukulera twabwate omurimi to Vincent kurugaiga sesamo ya embassy oyo kali to burimi wemeri aho asanyara ko bagago twera na gutumanya mange anena mono kurugaiga asenseme iga asatunyara ko bagago totebia buna burimi obokoru nanena mono ninki kigane iri kuri mugondo gaiga kwanyara ko bamuna kwanyara ko bagokora muna twego kiri mugondo gaiga nande gwikenga kiende ntako tugusanga mange korero kora tubwatia asensemo ya YouTube na Ndizi TV News asensemo ya Facebook Ndizi TV News digital
moyo sense moyo gutumira SMS na gutumira gwetira sina mbiyira screen ya ugabu ele tunya kwa tusanga asubwamo wiki to basikwe gombwatia ase mitandao ya nea Facebook buna Mildred Mumanyi ende tunya kwa to wesemi na kwemanya mange igoro yobolemi ase page ya negalia wano iga tukotokuchokoro morobelio joiga inyora Ndizi TV nero obwansubu mu Gusii wikenga kiende nainde bye bye. Ndizi TV, Ubwansu.